Chini joto media rangno ani bakti khakamti hambaya faro norokti norong jorano riman bagai jeng tini belekeno khatung khajani bisingti chini joto lukurongno saklai thangi tango taklai bisikatalni eba 2026 ni puila talano jeng taklai chini music hamjagi tongnai risamu masam hamjagi tongnai chini joto lukurongno bagai kaisa jeng Tipra Music Festival kana angna thangi tango omo chini joto Tipra sharok je music na hamjagui je risabai tongnai rok mosabai tongnai rok bongno promote khainan bagai jeng omo hai initiative najaka aun bai khana 30 tarik chini khumulungni motor stand nokhlao jeng kaisa sanjani jorao kaisa program kotorkhe chengjangnai o program phainan bagai chini amchen joto lukurokno jeng TTADC hapang ningai narno khabelam sobo sar order jet khana face uko khana nai tongmani aja ke saborok khainai chini honorable chairman tongnai chini honorable CM tongnai chini state ni chini boromgana minister bishikito Debbarma te joto chini honorable MLAs honorable EMs honorable MDC joto phaiman Jaknai ge resap kereng rogle resap kereng rok aro list tongo abo chini program je committee no borong ya farja tai main ge to chungchini Tipra ni je Tipra sarok je young star rok tak je chini music no tuiduli tongnai borong no chung promote khaina bagi omo kaisa initiative najaka koita nismi koita jara kana sanja dambai ba pasta tampun simi chino program chengjaknai sir abo hanganga kyo Tipra idol hai aba ke rok the competition Tipra idol to abo to tongon kaisa part omo ge chini je stage perform khlai je chini young star je phai tongnai music no je tuiduli tongnai borong no chung promote khaina bagi omo hai kaisa initiative naka concept hai ta music omo hai klai te borong no tebo khana salcha no omo hai ni bisingti borok tebo buskango kotor platform mane bong sinimu mane bong ni music bisingti borok careers namai mato omo hai kaisa chung young star no promote khaina bagi omo hai kaisa chung program najak sir o pandaw hanganga phatar ni resap kereng rok borok bodo omo to chungchini local no promote khaina bagi chung phatan borong promote khaina bagi chini borok je young star je music na hamjagi tongnai promote khaina bagi chung omo hai kaisa initiative najak je mo chungnai rok phaiman ta already chini program committee wo chung kaisa committee form khaijak borok chini artist so borok krungkha angkai je krungmani artist so borok khana perform phaibenai naina ni bagai kono ticket dok no ticket free of cost joto chini lokorong bagai hambai